دیالوگ‌های کوتاه انگلیسی. این داستان بهترین مکان برای زندگی. اول به این مکالمه خوب گوش بدید، بعد با همدیگه تمرین میکنیم. I like living Pasadena. I agree. Pasadena is a nice city. It's not too big and it's not too small. It has great weather all year long. It has the Rose Parade. It has beautiful houses. It has wonderful restaurants. It has great schools. It's close to the mountains. The people are friendly. I'm not ever going to leave. حالا معنی و تلفظ این دیالوگ رو با هم دیگه تمرین میکنیم. I like living in Pasadena. I like living in Pasadena. من زندگی کردن در پاسادانا رو دوست دارم. I like living in Pasadena. I like living here. من زندگی کردن در اینجا رو دوست دارم. I agree. موافقم. I agree. Pasadena is a nice city. پاسادانا شهر زیباییه. Pasadena is a nice city. Nice city. It's not too big. شهر خیلی بزرگی نیست. It's not too big. It's not too big. And it's not too small. And it's not too small. و خیلی کوچیک هم نیست. And it's not too small. It has great weather all year long. It has great weather all year long. All year long. در تمام طول سال. All year long. It has great weather all year long. آب و هوای بسیار خوبی در تمام طول سال داره. It has the Rose Parade. It has the Rose Parade. مراسم رژه گل رز اینجا برگزار میشه. It has the Rose Parade. It has beautiful houses. It has beautiful houses. House خانه. Houses خانه ها. Beautiful houses خانه های زیبا. It has wonderful restaurants. It has wonderful restaurants. رستوران های عالی داره. It has wonderful restaurants. It has great schools. It has great schools. مدارس ممتازی داره. It's close to the mountains. در نزدیکی کوه‌ها واقع شده. Close to. در نزدیکی. Close to. Mountains. کوه‌ها. Mountains. The people are friendly. The people are friendly. مردم اینجا رفتار دوستانه‌ای دارند. Friendly. دوستانه. با صدای بلند تکرار کنید. Friendly. I'm not ever going to leave. I'm not ever going to leave. من هیچ وقت اینجا رو ترک نخواهم کرد. I'm not ever going to leave. خب دیالوگ امروزمونم تموم شد. حالا ازتون میخوام که این جمله رو به زبان انگلیسی در کامنت ها برام بنویسید. در پاسادانا هر روز بارون میباره. در پاسادانا هر روز بارون میباره. اینو به زبان انگلیسی برام بنویسید. و اگه عضو کانال نشدید حتما عضو بشید که بتونید ویدیوهای جدید رو هم دریافت بکنید و ازشون استفاده بکنید. مرسی.